lacking. Truly, truly, what God cannot do does not exist. What God cannot do does not exist. Thank you. Dear Pastor Jerry Eze, stay away from Tonto Dike. Stay away from Nollywood actresses. I thought you're a man of God. So after speaking in tongues, you want to now knack in tongues. Okay? So after speaking in tongues, you want to now speak in Pekus or speak in Punani. Oga Zukwanike, I've been watching you all this while on YouTube. Do you speak Kabashi? Speaking in tongues. I just dey look you, dey laugh. You are deceiving them. My Nigeria people, no be small thing o. Hey, hey, hey. No be Apostle Suleiman again. Eh? No be Apostle Suleiman una say dey sleep with all the actress and actresses for Nigeria. Dey give them sickness again. Dey give them spiritual belle. No. Na Pastor Jerry now and Tonto Dike now una come dey drag lege lege for social media now. Say na so Pastor Jerry give ogbodigo to Tonto Dike. My Nigeria people, why we dey like this? Why we be enemy of progress to ourselves? Why we dey kpokpo or why we dey trouble ourselves? Una dey hear wetin this guy dey talk, my people? I send jealousy for this guy mouth o. I send jealousy for this guy body. He say e don tey wey he dey follow Pastor Jerry, wey he dey look am, wey he dey view am for Instagram, wey he dey look am as that one dey do him something. So people go just dey their own house, dey view people progress, dey view people, dey come find as they want to attack the person. No be Apostle Suleiman again dey give them money. Na Pastor Jerry now come dey give Tonto Dike money now. Very soon now, we say don go see go enter destiny body. Na so una be Nigeria, my country people. Anyway, my people, make I let una listen to everything wey they talk o. Don't forget to share this video. Let us know what you think on the comment section. This rumors na true abi na false na dem dey put for this man of God head. My people, make I let una listen to all this something wey this guy talk. Oya, make una watch the video. Keep knacking. Truly, truly, what God cannot do does not exist. What God cannot do does not exist. Thank you. Dear Pastor Jerry Eze, stay away from Tonto Dike. Stay away from Nollywood actresses. I thought you're a man of God. So after speaking in tongues, you want to now knack in tongues. Okay? So after speaking in tongues, you want to now speak in Pekus or speak in Punani. Oga Zukwanike, I've been watching you all this while on YouTube. Do you speak Kabashi? Speaking in tongues. I just dey look you, dey laugh. You are deceiving the masses. All those things you are doing, you learnt them. The same way someone can learn how to cook, learn how to drive, learn how to knack, learn how to eat. You learnt them. It's nothing new. Ra ka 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 ra ra ra. Rasandabara. What are you saying? Elekwan hikwe. You are deceiving the people. So you want to knack Tonto Dike? If you don't want to knack Tonto Dike, why did you give her money that she came and said, "Egi Nyeria, the money you gave her, Oga Agwagu, it will take a long time to finish"? So I'm looking at 100 million. For Tonto Dike to acknowledge the money as a huge money is 100 million. So why are you giving money to a rich lady when your members are poor, when your members are suffering, when your members cannot eat, when your members just have only data, they watch your YouTube and you get credited 3 million naira every day while they suffer? I thought the gospel is for the poor. Blessed are the poor. Chineke na-azọ ụmụ ogbenye. But nke gị wụ Chineke na-azọ ụmụ. So you want to knack her? I said it. When I said yesterday that speaking in tongues is fake, you all thought I was just blabbing. Ọkwụ na ahụrụ anya. And today, some people are telling me that what is bad if he gives his money to Tonto Dike? Abi? No problem. What of the poor people? See, I don't have a problem with you, Oga, sleeping with anybody. It's not my problem. I don't discuss people. I discuss ideas. I don't talk about your personal life unless your personal life is against humanity. Unless your personal life, you use your personal life to deceive the masses. If you like, sleep with anybody. Sleep with an animal. Sleep with a non-living thing. Sleep with a spirit. If you like, sleep with your spiritual director. Sleep with anybody you want to sleep with. Ọ gbasahụ m, it's not my business. But ọ gbasara m, if after sleeping with people, you now come online and say that you are filled with the Holy Ghost, that Mmụọ Nsọ na-edu gị, that you a man of God, and when we talk, asị anyị shut up. No, I'll not take that. Sleep with whoever you want to sleep with, but don't come and speak in tongues. What are you saying online? What are you saying on your program? After speaking in tongues, still nothing is changing. Our people are suffering. Oga, this is the beginning of your end. You and other men of God deceiving the masses. Keep sharing money to actresses. And you've shown that many of these actresses buying motor, building houses. You men of God are their sponsors. You are giving them money contributed by the poor. 2 2 naira, 3 3 naira. You are using it to fund actress. So that keep on for nne, bịanụ, bịa London, bịa Dubai, ka anyị hụ. And she will come. You will not sleep with her. I'm happy she said it publicly to expose you even without knowing it. Oga zukwanụ ike, stop all this raka ka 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 ka. Re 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 re. Ribo ribo sambo ribo. Raka ka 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 ka. Stop all these things you are doing. They are fake. If you are here and you listen to what God cannot do, does not exist. Enweghị ma iwe onye nzuzu. Iwe atụrụ Jesus. Oga, keep knocking. Keep knocking. Truly, truly, what God cannot do does not exist. What God cannot do does not exist. Thank you. Said here, I would love to appreciate my papa, my spiritual leader, Real Jerieze. Papa, I can't stop shouting. You shook my bank account, abi shook. You shook my account balance. Hey, Pastor, when will I finish this money? I am in awe. God bless you, sir. I am super grateful for the gift of you in my life. I pray that your pocket will never run dry. Amen. Oh, Pastor, see me dancing Ikwere dance. God favor you, sir. Thank you too much, Mommy. Eno Jerry, 22. Hallelujah. Wonderful. Please, can we clap hand for Pastor Jerry Eze and NSDP fans? Everybody, please clap hand for him. And let me look at this post critically. So she gets to publicly appreciate the pastor and the wife. Oh, the wife.